Ibarait mung'aret anan iyapte kabarastaeng'ung raini. Amanon kityok, itinye igorto age tugul en gaa? Inyorchinigei boroindo nebo ibarasta agenge en agenge en ketesiet nebo Asai TV. Pirwech simoit raini anan isirwech sirutiet nenwach en namba 011 68 30,000. 011 68 30,000. Asai TV, ketesiet neituitos bororiet. Asai TV, ketesiet neituitos bororiet. Kamang'un anyun chitab Kalenjin ale ibaibai en ui tugul ole imi, itagat en logoiwekab emet chebo Asai TV, kainenyun ko Kipkorir Mutai. Kinome logoiwekyok ole kalumda en betutab raini President Dr. William Ruto teksetab oret neo nebo Rironi Nakuru Mau Summit en county nebo Nakuru. Kamwa President kole wendi noton kokochin boroindo nemie biik tugul cheboisien oranoton konyor nyumnyumindo kasarta netesentai tetutikwak chebo kotugul ole wendi oranoton kotuitos komoswek chebo Nairobi, Eldoret, Kisumu ak Busia, mising en tetutikab kabatisiet. Kamwa President kole teksetab oranoton komoche konunetab kee en kit nekole mayame rabinikab serikalit netoror kowong teksonoton ak rabinikab besendo kondo emoni oleya en besenwogik ole kibendi keboisien silingisiek billion 170. And so, when it comes to this highway, the situation was clear. If we waited for the national budget to release resources for this project, we would have waited for a lifetime. If we borrowed, we would have added to our debt burden and burdened our children for generations to come. If we taxed more, we would have suffocated families. And if we did nothing, we would have surrendered to stagnation. That is the reality and crisis our country has faced for years. This project we launched today is more than a highway. It is a gateway to prosperity, unity, and transformation. It positions Kenya as a leader in innovative financing, in modern transport, in public-private partnerships, and in audacity to think big when the world expects us to think small. The Nairobi-Nakuru Mai Mahiu Road stretches 175 kilometers, while the Nairobi-Mai Mahiu Naivasha Road adds another 58 kilometers. These are the modern multi-lane dual carriageways expanded, operated, and maintained through a world-class public-private partnership model. It is an investment of over 170 billion shillings, a living demonstration of what happens when government stops trying to do everything alone and starts doing things smarter in partnership with the private sector. Mau Summit Corridor will be strengthened to handle heavy commercial traffic, supported by new interchanges, truck laybys, pedestrian bridges, lighting, barriers, drainage systems, and intelligent transport technology to enhance safety. The Nairobi Mai Mahiu Naivasha section will be upgraded to handle steep gradients and high cargo volumes, linking efficiently to the Naivasha Inland Container Depot and the emerging industrial ecosystem that will be in our industrial city in Naivasha. Ak keng'eten county noton nebo Nakuru, ko kebendi akoi county noton nebo Bomet, ole kokinam en betutab amut police murenik aeng chemwotin kele kotinygei ak yautik chebo chorset en siretab Kapkwen nemiten kot neking'oten ng'atutik nebo Chepalungu en county nebo Bomet, ole kanam biikab boror bichoton kotoretegei ak afisaekab police yetab kobit kang'ung'unyet kobun alak en meng'ikab komosoton akobo tugukwak chekibetyo. Kaibor kaimetabkei meng'ichoton kosubkei ak yautik chebo ng'emetab kalyet nekokwo barak en komosoton ole kosom serikali kokimit kalyet. Kakinam chorichoton en karonetab raini en taonitab Kapkwen yekon kobit kang'ung'unyet kobun meng'ik ak chemung'arainik chebo komosoton kotinygei ak tuguk chekikomuch kobetyo, ole kakimuch king'werer ichek ak koaror ole indoi tuguchoton yan kachor. Ak en police post nebo Kapkwen ko kakinyoru tuguk cheterter cheboto pikipikishek, chaff cutters ak tuga chekikochoren biikab boror. Ketuyechi stress free lekem yu, chorukei. Anam any ak alenchi amoche chaff cutter. Ak amutate en Kapkwen amut kotokos koker Vision yu. Keitu Vision yon, komi kijanaek chekomiten yon. Kolelen kijanat ake manyie nekimoe irebena simoit. Ke nini kidogo en yono chichi ketindin kidogo komi kolelen angen ele miten, ele mi chaff cutter. Komutech any kebe weri ka nini neut, ne mutan neut. Kolelen ingen kebendi konyin. Kecheng'e tuka en konyinet komami kiy. Kelenchi akichek, kelei akine toret komutech konyin, kebe komami kiy. En yono kelei bichu any kongeit kotab toret kelenchi kit nerube ko kebelak. Kelei kesor any mwanik ak tairit kebel bichu. Koaror kole miten tuguk Masare. Kenam oret mpaka Masare any, koba kebir sai kotab chichikan. Kenyoru, kokile kityo chichoto bwone biik chechang en yu chebo pikipikisiek onyokoborin kotumechokchoki ndap kimoe imwa kityo kot komi tuguk, kelen mi chaff cutter, kolen miten. Koyat kot, komiten chaff cutter. Komi ot tuguk ot cheu kasisiek komakib, kokibakach ndap komakomiten walalamishi chebo choto. Kebor keker kokomi moita nelel, kokotinye afya kosir tuga tugul chekomi yoto. Kelenchi, kelen oneng'ung'et tenyi? Kole ee. Kelen koro kamet, kokomi moek somoku choechin. Koboru kamet kwany kole kiiye tenyin oechin tuchu. Kele kikete tuchu tugul any mpaka yuno sibearoru komie. Teta nekikichoran en tarikit 16 arawetab 10, ko korosich ra, kamwa kongoi en noto. Kikichorenan en tarikit 16 arawetab 10 ko ki betut nekimi mashishi. Arat moita en saa 4 nebo lang'at, saa 1 nebo subui obore ang'et akai komami moita. Agenge en biik chekikakichoren tuga, ako koronyoru tenyun. Koibor meng'ichoton koboto chemung'arainik kaimetabkei kosibkei ak wechetab kalyet nekikwo barak en komosoton bo Kapkwen ak kosom serikali kokimit kalyet ak koyai msako asikeborien kiplelutinik cheu choton. Biikab nyumba kumi kora ko pongezi amun okoitoi information koityi serikali. Kou noniton kekas kele kokitwa kityo kelei kworoken ak ityo kole miten tulwet yu ak keriakta kiba keib tukuchoton. So amun komiet kora amun kokenam chorichuton, kesome biikab emet kele ongetoretkei kou nonitet amun kochang'a chorik en Kapkwen ini. Ako chemenye Kapkwen ini amami kasit neyoe. Kakemwa kele mami kasit neyoe. So, wen among'u ale mi tukuk chekebongononu biikab nyumba kumi. King'alal pastor kora chebo out around ko Itembe mzima, kimoche keng'alalen ng'alekab Itembe ni, kimoche kenai kora kele en Itembe ni kora kokichang'a baishek kosir ot tukosiek. Ako biik cheboisien yutet ko biik chemokingen kele bo ano chemuche koyai kasit en yuto yu. So kisome serikali kityok ak echek raia keripkei sikenam chorichu amun bichuton komobo Kapkwen. Amami kasit neyoe, iyemote kityo tomo kenai kole bo. Ko kisomenyun kabisa kotakinamkei raia sikenai kele chito nemi Kapkwen ala chito nemi Kapkwen koyoe kasi nee. Kisome serikali kota kokimit ng'alekab patrols ak security en Kapkwen amun kokochang'a tukuk chemokororon en Kapkwen yu. Ko ain konekit ko kokipotesan chito ako chang tukuk chekokobetyo. Ot nguni amiten ireu ko chang biik chetebe tukukwak chekikeiben ako ma safari moja, mi chito nekikeiben mara nne. Yautik chebo ng'emetab kalyet ak chorsetab tugukab biikab emet ko kokolany barak en nganasetab Kapkwen ak en niton kosome meng'ik chebo komositon koboto chemung'arainik serikali koker kole kaikimit kalyet. Aripotenchini Asai TV kong'eten nganasetab Kapkwen nemiten Chepalungu en county nebo Bomet, kainanyun ko Isaiah Kiplangat. Ak en komosta age ko kachut en betutab somok en raini en nebo betusiek 16 chekiborchingei imanda ole kakicher sigik en county nebo Bomet korikyi ak kotigon lagokwak amun icheket ko kandoik chebo mutai. Ole niton ko kurset kobun kandoik cheboto gavana nebo Bomet, Professor Hillary Barchok, ak advisor netinyegei ak bitet ak kerkeindo en ofisitab President Tekla Tum, chekongong'ololi kasarta nekoyote kot nebo lagok chemengechen chebune uinwek en ketesietab police nebo Bomet en kasarta nebo lumdaetab betusiek 16 chenootin ko 16 days of activism. Kong'ololi kasarta nekoyote kot nebo lagok chemengechen nenaat kou Child Holding Station en ketesietab police nebo Bomet en kasarta nekatoigei betusiek 16 chebo kirindaetab yautik chebo terchinosiekab kapchi ak ng'emetab imanda en kwenutab familia, komwa kole sigik kotinye boisiet neo nebo kotigon lagokwak ak koib en atebet nenyolu asikoik biik chebo komonut en betusiek chebwonen. Mtoto ambaye ako grade 5, grade 6, unapata ako na simu. Anaanza kuchat, ako Facebook, ako WhatsApp, and this is an underage. So we, as parents, as guardians, we need to secure our children. Let us not expose them. Yes, tunawapenda, but we must also be responsible because the government is committed to better laws and strong enforcement. The President of the nation of Kenya, His Excellency Daktari William Ruto, mandated a working group on gender-based violence. We have done the report. We have forwarded it to the Deputy President. Anytime, we are going to hand the report. The President loves the children of Kenya. The President loves the women of Kenya. The President loves all of us. Can we give him a clap? Ng'alek chekaikochi kosibet OCPD nebo Bomet Central, Isaac Kimwele, akomwa kole nyolu keistoengei chekitore ng'alek chebo ng'emetab imandab lagok chemengechen en oret nebo kipkaa. So when your child is sexually violated, let me tell you, there is no amount of money that can be compared with your child. You are preparing a ground where that child one day will ask you a question. Don't think that they don't understand. They know that you engaged in kipkaa to resolve a problem that affected them. And one day they will ask you a question that, "Mommy or Daddy, do you mean that money is more important than I?" Katestai kora ng'alalet kotinygei ak terchinosiekab kapchi ak kanyalilet, ole niton ko kikotinygei kora ak murenik chechang cheiboru chikilisiet kole bune uinwek en kapchi chechwak, ole kakicher kora murenichoton komong'kei ak komwa kewelutik chebune ichek. As much as we are advocating for women and girls and children, I think we have also seen rise in cases ya violence against men. So sisi tuko ndani as much as we are talking of women and girls. It is a global human right emergency that all of us must stand and stop. I thank God for that police officer who has come out. It is not only women who are abused. Men are abused in silence. They don't talk. Come out like that officer who came out today. Wanaume kumbe wamekipata na wanasema kuliko ati usikae ngumu, kuja, tokea. Na nakuambia, we are going to assist you and we are going to get justice. Ichechu ko alak en biik chekikobun kewelutik choton chetinyegei ak terchinosiekab kapchi koboto kanyalilet, ole kaimuch koaror ichek en ng'wonindo ak kaimetab kei. Kikakimut lakwenyun arawetab 2, ako ki lakwet kimakararan borto, mokosiek. Ngunon komi birth certificate inyun, ki lakwetab 13 years, kenam chito nebo boda nekomutu chito ak komut lakwet ak kobo kowechowech en mokokosiek. Amwa kongoi amun kimatakobar, amwa kongoi kora amun kimatakoyaak kikiyaak. Kiarir kabisa lakini kimotivate chechuket ko Stella ak Lily kabisa. Kitelel akobo ane kabisa. Ak atestai ayai kasinyun ak akilegei. Ako mami chi nekemwechin. Mami chi nekemwechin Jehova ne, ak yon kenyon kora, inyon iwe, menyone police station siketoretin. Iwendi ofisitab Women's Right, inyoru toretet. Mami chi netoretin kabisa, kot mewe. My name is Hilary Chepkwony. I work with the National Police Service. I have seen this banner doing about women, but in the last few months, those victims have been men. With the latest case of Kapkwen, Chebole, Cheboing'ong, all of them are men. And even many are still suffering. So I want to thank these organizations who are here today to stand with the victims and even with the survivors. When we stand with them, at least those who are suffering can be able to speak out. But when we don't support them, many will even die because of these cases. So, to those who are working in different departments, as you look at your colleagues in place of work, when you see absenteeism in place of work, when you see abnormal behavior, please be able to study. This could be the reason. So I want to thank all the other ministries. I will not take much of your time, but I am telling you, this gender-based violence is real, and we should step up effort to assist the victims and the survivors. Aripotenchini Asai TV kong'eten ketesietab police nebo Bomet, kainanyun ko Isaiah Kiplagat. Kongoi kot mising Isaiah Kiplagat en logoechan. Ak en komosta age ketokyinige lewenisiet nekotestai betutab amut ko koibelis David Ndakwa nebo chamaitab UDA ko MP nelel nekokilewen nebo kot neking'oten ng'atutik nebo Malava en county nebo Kakamega. Kabit niton kasarta nekobirto kabelindet nekonekit nebo chamaitab DAP Kenya Seth Panyako. Kanyor kabelisiet Ndakwa ak kuraisiek 21,514, ole kanyor Panyako kuraisiek 20,210. Edgar Busiega Mwanga has garnered 209 votes. Benjamin Nalwa has garnered 215 votes. David Athman Ndakwa has garnered 21,564 votes. George Ngaira Oyugi has garnered 148 votes. Seth Ambusini Panyako has gathered 20,210 votes. Wilberforce Indai Tuvei has garnered 626 votes. I now declare Mr. David Athman Ndakwa has been elected the official MP of Malava constituency. And in that connection, Mheshimiwa, kindly come forward and pick your certificate. You can hold it like this. You are officially elected the MP of Malava constituency. Thank you so much. Kwa wote wenye wako hapa, kwa wote wenye wako nje, kwa wote marafiki wenye wananisikiza, wananiona, hii ushindi ni wetu sisi wote. Na nitahakikisha ya kwamba nitakuwa mtu wa kusikia maoni ya kila mtu, nitakuwa mvumilivu kwa nyinyi yote, na nikisema ya kwamba watu wa Malava wamesema statement yao ya kusema kwamba they have gone for the best kwa wale walikuwa wamesimama, and they have exercised their democratic right, na hakuna mtu amewashurutisha. Na ni kusema kwamba sisi wote right now is to focus kwenda mbele, tukijua kwamba hatuna muda wa kumaliza na kuwaste, kwa sababu election ingine ninajua hata mimi mahali niko hapa kwamba ni 2027, so we have 1.5 year kurudi kwa election, na inatakikana tuwe tumefanya kazi kwa sababu tumepoteza muda mrefu. Ak en logoiwek chetinyegei ak lewenisiet ko kaibelis kora Boyd Were ko MP nelel nebo kot neking'oten ng'atutik nebo Kasipul. Kaibelis Were nebo chamaitab ODM yekan konyorchigei kuraisiek 16,813. Ong'ondo Boyd Were, 16,000. 16,819. The MP-elect is Honorable For starters, I want to thank the people of Kasipul for believing in me and entrusting me with the responsibility to lead them. I also want to thank our party, our great party, ODM party. I want to thank our leaders led by our member of parliament, MCAs, our party chair, Her Excellency Governor Gladys Wanga, for believing in youth leadership. Today, the IEBC conducted a free, fair and transparent election. We never witnessed any malpractices, so I want to hongera the IEBC people for conducting a free, fair and transparent election. You know, the people of Kasipul have done their responsibility of electing a good leader. So it's for me now to work for them diligently. I also want to thank my competitors. We had five of them here who conceded defeat and agreed to support so that at least we can move forward as a people. And I want to urge everyone in Kasipul, let's embrace each other and let's maintain peace. It shows that the ODM party remains strong, remains resilient, remains ready. And for those who wrote off ODM because of the passing of Baba, I think they have now seen for themselves that ODM is the largest party south of Sahara and north of River Limpopo, and you know, in touch with its masses. This is also a very big honor to our departed party leader, Right Honorable Raila Amolo Odinga. The people of Kasipul have come back to say thank you to Baba and honor him even in his absence. And for that, we remain very grateful. And to the people of Kasipul, you were taken through a lot during this period. We have shared our views as observers. We can say that this election has been fair and accountable within this constituency. However, we saw a lot of challenges in terms of some people who tried to distract the elections, but the swift actions by the security apparatus made the Ak yeketesetai ak logoiwek chebo lewenisiet, kewendi akoi county noton nebo Embu, ole kaibelis Leonard Wamutende nebo chamaitab UDA en kot neking'oten ng'atutik nebo Mbeere Murot Katam en kuraisiek 15,802, ole Newton Kariuki nebo chamaitab DCP nekosich kuraisiek 15,308. Hereby declares that Njeru Leo Wamuthende of ID number Hakuna sauti. 22020809 has been duly elected as the member of the National Assembly for Mbeere North constituency in the election held on 27th day of November 2025. The constituency returning officer, John Kinyua Mui, of the indicated signature, dated this 28th day of November 2025. I will be fair, I will discharge my duties without any discrimination. I will meet all my pledges. I remember mentioning on fair distribution of bursaries, a free secondary education for day scholars, and development, that is electricity, water, and also roads. I will remain committed to serving the people of Mbeere North and more so to ensure the steps, you know, the commitments made, the progress made by the former member of National Assembly, whatever project that is underway, I will endeavor to complete it as I even start more projects. I thank everyone present here for burning the midnight oil to ensure this process is fair and free, and I look forward to serving residents of Mbeere North as their member of National Assembly. Thank you so much. Yeah. Yeah. Ak en logoiwek chekikesunen ko kakemach emotinwek chemiten en katuiyetab kee nebo IGAD nebo korop eun tetutiet nebo kecheng walutiet nebo kipchulio en wektaetab biik chekimwei korikwak. Kamwa minister nebo ripsetab kalyet en emet orit Kipchumba Murkomen kole bune kaimutik chechang biik chekimween korikwak kosubkei ak itondo nemakararan ak kaimutik chebo kewekta icheket kowek korikwak cheibe kasarta nekoi. Kabit kursoniton en tuyet nekakiyai nebo kibagenge noton bo IGAD nekakiyai en nganasetab Nairobi kotinyegei ak biik chekimween korikwak. This scale is not a temporary condition. It is a reflection of structural pressure that demand long-term vision rather than short-term reaction. This is a challenge that no country, no region, no matter how generous or well-meaning to is, can handle these all challenges. One country cannot handle these all challenges in one. More than ever, as funding constraints affect refugee operations, there is an urgent need to embrace innovative and collaborative approaches across humanitarian, development, peace nexus. This includes aligning policy framework, harmonizing planning between national systems and humanitarian actors, and ensuring that interventions build resilience rather than perpetuate dependence. Climate events are accelerating displacements. Physical constraints strain national service delivery. Conflict dynamics continue to uproot communities. Without a strengthened and coordinated system, together, this pressure will only grow. Why should Kenya lock refugees in a camp who are educated, skilled, you know, have the capacity to contribute to a growth, and in the process, as they do so, they are able to fend for themselves? We need permanent representation, even in Shirika Plan and inclusion of integration of refugees. We don't have to be called every other day to represent on a specific topic in a specific day. Let's stop talking on issues on how to solve problems of refugees. Of course, it's been there in years. I just heard the other day UNHCR is celebrating 75 years of serving refugees. What are we doing to make home safe? I want to go back to South Sudan. Can we make going back home a priority, apart from other solutions we bring about and we discuss? Ak logoiwechon chitab Kalenjin ko kakeite let en logoiwekab emet en Asai TV, akoi saisiek alak kimuch ketuiye, kainenyun ko Kipkorir Mutai. Maasai TV, ketesiet neituitos bororiet. Meimke yon kechilil ak ial airtime ak imach iconverten koik rabinik en M-Pesa. Anan tos kokialun airtime ak imach koik chepkondok en M-Pesa, aini walutiet nebo chokyinet. Olicom ko application nekonin boroindo nebo ial airtime nebo network aketukul en chokyinet, bundles ak kora imuche ilipanen bilisiek. Nesire tukul ko imuche isirkei iiku agent ak inyoru chepkondok anan commission en kasarta nekealde airtime. Je, unatafuta nguo za watoto zenye ubora, mtindo na bei nafuu? Karibu Ostas Baby Shop, duka lako pendwa la watoto wachanga hadi miaka 12. Tupo Bomet Town tukiwa na aina mbalimbali za nguo za watoto wa kike na wa kiume kutoka newborn hadi preteens, kuanzia rompers za kupendeza, nguo za sikukuu, viatu vya kisasa hadi accessories zote za mtoto wako. Ubora wa hali ya juu, bei nafuu na huduma ya mteja isiyokuwa na kifani. Usikose kutembelea Ostas Baby Shop, mahali ambapo mtoto wako anang'aa kama nyota. Kwa maelezo zaidi, tupigie sasa kwa nambari 071430